Mu gihugu mwarihaye intumbero y'uko igiturire coranduranwa burundu. Mbega mwihaye ikiringo kingana gute? Ubwo rugamba muzorugwana imyaka ingana gute? Ikibazo ca gatatu. Subiramo gatoya cya kabiri, subiramo. Mwarihaye intumbero yo kurwanya igiturire mu gihugu. Mbega ubwo rugamba mwaruhaye ikiringo kingana gute, ko tuguma tubona ahubwo kigenda kirahindura amasura, ugasanga kiriko kiraribwa ukundi kuntu? Ikiringo kingana gute yo kurwanya igiturire? Ngo ikiringo gushika isi ivuye gushika uzaba uhagaze ku isi. No mu bihugu byose ibyo biteye imbere baguma bagwanya igiturire, ariko usamaye umuntu usanga yagacomoye. Ivyo kurwanya igiturire nta mwanya bigira, bigumaho. Ni nka kurya none gucumura ntivyamaho. None ko abantu baguma baja kwirega, bagenda imbere kwa pastor bashira ko amaboko, baza hajya bagiye gufukama, baba bariko ntibaba bariko barasaba ikigongo ku vyo bakoze. N'igiturire rero kizokoma kiriho, ifo kuguma ugwana naco. Nta kiringo novuga rero c'urwanya igiturire.